Jadi atik songon dia pe na tarbaen hami, ulos na naeng pasahaton nami tu hamu boru. Sai las ma roha nami. Songon i di angka na ima iboto nami. Songon na hubege hami, sai anggiat ma ditangihon Tuhan sangkap ni roha ni bere nami. Jadi amang boru dohot namboru nami, jalo ma. Terus ma di tanda ni sian hami. Paramang. Mani pala torop do hami. Ingkon dohonon ni bapatua do hata saotik tu namboru. Seperti senang di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu bertanya seperti sungai, bertanya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, bertanya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku setia padanya, aku setia padanya, aku setia padanya selamanya. Ya. Aku setia padanya, aku setia padanya, aku setia padanya selamanya. Iya, horas. Oh, jadi Salam boru. Iya, sudah. Alani, las do roha disi. Jala di bagasan tingki on, ala ro do undangan ni boru nami, Tuhan. Jadi, taruh hami tu di pesta muna di acara. Alani ro ma hami pasahathon ulos tu hamuna, pariban nami, ima Ama Sonia dohot Ama Sonia. Songon i ma jo hata sian hami, las ma rohamuna manjalo, songon siboan nami, boti ma. Pasahat ulos ma hami, boru bere ni boru Marsialle Manik Marhata. Alani ma di hami musikna. Bapa na partisip, boti ma. Rindukan hatimu pada dirimu, jauh dari dirimu, karena dirimu ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalau kita dapat bertemu saat begini, alangkah senang. Sayang, sayang, itulah sebab kekasih hati jauh di Ia, tadungkon dia ma angka ibotongku ate. Mana tahu na marokok na tujuh. Sahat manajai on boi dijalo tu hami ate. Boi do. Dari dirimu, kalau diriku tetap selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindukan hatiku pada dirimu yang kini jauh dari dirimu. Kalau diriku tetap selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalau kita dapat bertemu saat begini, alangkah senang. Sayangku sayang, itulah sebab kekasih hati jauh disayang. Sayangku sayang, itulah sebab kekasih hati jauh disayang. Ala oman kawin kataku. Iya. Tak dapat gadis janda rumah. Oke, oke. Yang penting antara aku dan kau. Kembali ke tempat. Iya. Ada kamu udah membuka dompet. Yang penting antara aku dan kau. Sorry, nama deh. Iya. Oke. Molo tung songon i do somba ni uhum nami angka tulang dohot inatulang, las ma roha ni raja i. Didok natuatua asa tintin ma na tinopa, hurung lae siruma. Tung songon i do somba ni uhum nami raja nami. Pasahathon ma amanta Debata, digohi ma pasupasuna. Sahat solu sahat tu bontean di togu ni holena. Nunga sahat di ulaonta raja nami. Asi ma roha ni Tuhanta, leleng ma hita na marumur gabe jala horas-horas, tongtong ma diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami tulang, pasahat hami ma partingkian on tu raja i. Jadi dos hita dohot Lumban Gaol. Ya, oke ma. Ya, mauliate ma amangboru. Gabe tulang. Las ma roha nami. Na ro hamu pasahathon somba ni adatmuna. Ro hamu marsomba tu hami. Las sian muse roha nami. Toho ma tutu hamu anak ni raja. Tong hata ni natuatua. Niutur ni na dangkadangka, angka dengke epeng-epeng. Rohamuna pasahathon somba ni uhum, somba ni adat tu hulahulamuna. Laos mardongan hepeng ate. Jadi dohonon nami ma songon hata ni natuatua i. Sabagot na marhalto, na niagatan di robean. Horas hami na manjalo somba ni uhum, somba ni adatmuna. Ditambana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Huboan hami ma ate. Gabe tulang. Parmusik na malo. Gabe tulang. Di Siantar do inna huta Matio, ate. Di Parapat Panatapan. Baen sitiotio, padomu tu hasaan. Laho mandapothon hami. Alai dohot on, hupangido hami ma tu tulang nami, sangap ni tulang nami. Tung songon on pe haroro nami, las ma rohamu, tongtong. Haduan godang dope undok. Ro tu jabu. Ro dohot ni anak lae songon na aha kan, jadi pos rohangku tamba sogot hita haduan ate, sagareja daonohon ho, sahuta daonohon ho. di angka abangmu pe manang adekmu sian Dolok Sanggul, sian Sibagabun kan? Boan haduan na samstendang hami pe, angka lae dohot tulangmu da. Jadi tuson on pe harorona sian dia ma tu hamuna saluhutna laengku na ro angka sian bona ni pasogit, hami Lumban Gaol di sompona tulangmuna. Tung pe songon on jo haroronami, godang dope angka ulaon laengku dohot angka ompungku dison ate. Las ma rohamu, sai ditambai Tuhan ma di hamu angka pasupasu, tamba ni pasupasu tu angka hami on. Ima tutu. Tung songon dia pe punguan nami son angka annon, las ma roha ni angka laengku dohot amangborungku. Nangkin haroronami, boti ma sian hami bona tulangmuna Lumban Gaol, boti ma. Gabe jala horas. Todoan, arimuna ma saluhutna gabe, keluarga besar Simanullang secara khusus, secara umum Sirajaoloan, ala tong do ida hami hamu marsipaolooloan. Alani i, songon hata dohonon nai ma tu Santabi ate, di pengantin mantan ate. Jadi sangkapmuna i nangkin nga jelas be. Adong rencana na uli na denggan dipatulus Tuhan. Alani unang marnulunja hita saluhutna mangulahon angka na denggan, so pola mamereng tingki sogot manang na haduan. Alani goar nai ma songon hata ni natuatua ma dohonon nami, asa andor haluga togutogu ni lombu, andor habigi patogutogu horbo. Nang sarumatua ma hamuna, laengku nang ibotongku. Sahat ma tongtong hamu tu na marnini, sahat ma tongtong tu na marnono. Alani i amang pande nami. Saotik jo tulang. Andorang so dipinta da tulang gondangna, raja nami, hirim do roha nami. Dung singkopan do dipasahat hamuna ulos na marrambu, ulos herbang i tu beremuna. Dison pangidoan nami tulang dohot gomos, asa tong ma mulak songon parjongjongonmuna. Adong na naeng sidohonon nami tu hamuna, sidok boti ma raja nami. Mauliate amangboru, alai sude hamu ro ate. Jadi di hamu pande nami. Gabe tulang, gabe. Naeng pasahaton nai ma sipasahaton nami di adat na pasahat batu sulang. Keluarga ni lae nami nang iboto nami, tu hulahula nasida marga Lubis di bagasan tingki on. Alai do nai marlas ni roha. Di naeng pasahaton nami, adat nai marhite ulos ganjang rambu. Holan na pasahathon do hami anggo na manggohi pasupasu tu Tuhanta Debata do. Alani marpangidoan hami amang pande nami. Baen hamu ma jo na untamo na hea na binahenmuna i. Siganjang umur ma hamuna tu joloan ni ari on. Asa adong na laho tongtong mamodamodai hami. Dipatudu Debata ma di hita angka pesta na marpestaan, haroan na marharoan. Ima tutu. Asa boi pajumpang hita muse di bagasan las ni roha sisongon on. Alani raja nami, di las ni roha nami, naeng ro hami laho manombanomba hamuna. Alai molo manang na holan tangan manjalang raja nami, sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Na pos do roha nami na so manarita badan lumobi partondionmuna. Hata ni natuatua do raja nami na huingot hami, na mandok ndang sundat pudun, atik pe so jadi sangkot jadi palia, ndang sundat patupaon uhum na somba marhulahula i, nang pe sipatupaon nami na so sadia. Ima. Antong jangkon ma raja nami di haroro nami, asa ro hami laho manombanomba hamuna. Sidok boti ma raja nami. Mauliate. Parmusik nami. Gabe tulang, gabe. Asa borhat hami laho mandapothon raja ni hulahula nami. Gabe raja nami. Baen ma amang, molo boi sitalasari ma baen hamuna gondangna. Gabe, gabe tulang. sitadoan. Arimuna ma si Raja Oloan gabe dohot boruna, tongtong hamu marsipaolooloan. Songon i ma hata na hamauliateon nami tu hamu na mardongan tubu, lumobi di hamu marga Manullang. Mauliate, Tulang. Jadi sonari tu ho ma bere, ompung ni Mikael. Didok hata ni natuatua songon on, dangka ni pinasa do inna pantangkitan ni napuran. Molo adong angka na masa, olo do i marugaruga anggo partuturan. Anggo selama on pariban ni abang i ma, anggo nuaeng tulangmu do ahu, ate. Las ma roham. Bereng ma di na uli ni ulaonta. Ndang ala ni gogonta i, ndang ala ni malonta, alai ala asi ni roha ni Tuhanta do i. Di anggingku, di borungku ma si Sonia, dohot berengku, ama on lobi ma ompung ni aha on? Ompung si Mikael. Pantusi do bere na di roham. Pantusi do inang di bagasan rohami. Alai molo marhaposan tu Jahowa ho, martangiang ho tu Debata, lehonon ni Debata di ho dalan mangapoi dohot patutorhon sude angka na ulaonmu na naeng tu ari-ari naeng ro. Ingot ma, on ma hata ni tulangmu na adong di Sungai Buloh. Buhut na marlata na tubu di parispisan ni jabu, molo pajonokhonmu dirim tu Debata, pos roham dapotan do ho pasupasu. Ingot hatangku, alani las ma roham. Huboan hami do dison ulos bere. Holan na mangulosi dagingmu do on, anggo mangulosi tondim, Amanta Debata do. Pininta ni ulos on nian, mangulosi dagingmu bere, asa dapot ma songon na nidok ni situatua. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ho bere dohot borungku, ma si Sonia, paihutihut pahompu, sahat hamu saluhutna tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa eme sitamba dua di buntuan ni tapian. Debata do anggo silehon tua, pos roham lehononna do tu ho angka pansarian. Asa sahat solu sahat tu bontean, bontean na Tigaras, toho ni rondang ni bulan. Nunga denggan sae ulaonta di bagasan tingki on. Horas ma hamu gabean, tongtong hamu diramoti Tuhan. Songon i ma jo hata sian hami tulangmu na adong dison nuaeng. Ro do tulangmu sitampuk bulungbulung na sian Siantar. Hupasahat ma tu dongan tubungku na sian Siantar. I ma pariban ni namboru nami na inang, pasahaton nami ma tu nasida. Mauliate ma di hamu tulang nami hulahula i Siagian, na mangalehon sangap dohot tingki on tu hami beremuna. Di ho Puang Maruba, molo goari on hansit roha. Bapak Besiari, sonari ompung ni si Mikael inna. Nga tolu panggoaran tu ho, mulai sian na tardidi dohot ho inang boru Lubis. Anggo ahu mandok, hari ini lebih dari 1000 kali pujilah Tuhan. Piga hali puji ho mulai na sebut? Tangkian dope? Antong, harus lebih dari 1000 kali. Boasa do hudok songon i? Molo tung pe nga gok mata ni ari, manggohi panggabean parhorasan ma on ate di hamu, bona ni hasuhuton Manullang dohot boru ate. Boasa hudok songon i? Didok natuatua, molo tung leleng adong na pinaimana, molo tung hatop adong na niaduna. Sampe marpahompu ma ho Puang, boi digarar ho adatmu tu hulahulanta i. I do asa hudok, pujilah Tuhan lebih daripada 1000 kali hari ini. Iya. Jala annon laho modom so tung lupa ho. Sogot dungo. I do parjolo pasahatonmu hamauliateonmu tu Jahowa. Nga dilehon na hot i di ho, boi dipadalan ho. Dibuka roha dohot pingkiranmu. Ndang alani pambahenan si humisik, sabotulna saboi somba marhulahula. Ala didok natuatua do, ndang sundat pudung nang so sangkot gabe palia. Ndang sundat marsomba uhum nang pe na diba na so sadia. Artina ndang si humisik. Niat do, rencana do pasangaphon hulahula i na porlu. Jadi alani i, berbahagialah. Pujilah Tuhan, tu hamuna marhahamaranggi, sada-sada suhuton do nian didok natuatua, tampulak sibaganding ma di dolok ni pardingdingan, horas do hamu huida na marhahamaranggi, pomparan ni si Raja Oloan dohot boru. Mulai sian na sogot sahat hami tuson, dipature-ture ulaon on, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Dison ro do tulangta pasahathon ulos tingting marangkup, ate. Aturan di na uju i do nian di parsautmu, di pamasumasuon, di pardongansaripeon, hot di rumah tangga, alai ala so singkop, mauliate ma. Molo tingki on pe tingkina, asa dison ma boi ro dohot saluhut tulangta dison, piga-piga tulangta, anggo tulang, nantulang Mamak Soni tong na marsahit-sahit. Ya. Jadi nantulang Mamak si Dedi, Ompung Silpa on pe, ndang adong be ulaonna. Artina na hudok disi, sai annon hami naeng mulak marpingkir ho tu nantulangta on. Ahu jelas do, transparan do ahu da. Mambuat mobil do sada nantulangta on, ndang adong be uang ni on. Molo tung hurubi pe annon deba do ate. Molo transparan do ahu, asa las roha ni hulahula on, godang nai ulaonta. On nama tulangta, molo anak ni tulang an holan mangihut-ihut dope. Ndang adong dope. I do sai dohot ahu torus di ulaon ni tulangta on. Tangkas do di ahu, tu dia pe dohot do ahu mandampingi on. Sahat tu Pangururan, sahat tu Medan. Holan ahu do mandongan-dongani tulangta on. Hamu dao-dao. I do ate, hamu dao-dao. Alani las ma rohanta ate. Tapuji. Elek-elek sampur marmeme baen boru aha asa. Alai hubereng hami tangkas tung so marpangkurangi do di las ni rohamuna pasahathon tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat pininta ni ulaonta sadari on, songon na nidok ni natuatua, pitu bilang ni ari, 12 bilang ni bulan, asa dapot angka na sinari, tubu angka anak sipartahi na malo mansari, dohot boru di hami na tangkas boi pangalualuan. Rajanami, alani i naeng marsangkap hami sian unduk dohot serep ni rohanami naeng ro mandapothon hamuna, maniukniuk hamu rajanami. Pos do rohanami, manang na songon dia pe annon di haroronami mandapothon hamuna, na so manarita badan lumobi partondionmuna. Alai dalanmuna ma i martangiang tu Debata, asa pininta ni ulaonta sadari on dapot di hami gabe na niula sinur na pinahan, asa adong pangkeonnami na laho pasangaphon hamuna, pajagarhon hamuna angka tulangnami, nantulangnami tu angka ari na naeng ro. Antong jangkon ma rajanami di haroronami. Parmusiknami, asa borhat hami laho pasangaphon manomba raja ni hulahulanami, tulangnami dison. Gabe ma gondang na somba marhulahula i. Toho do inang boru Lubis, nunsaut ho tu bere nami on. Denggan do pangalaho. Ndang dipauba, ndang dibaen ho songon gelleng tuak mangurus gelleng ni sude, dihophop ho do. Jadi sangap baen inang ulahon na denggan i, asa dapot na denggan i sian Tuhanta i. Ate inang, horas ma hamu na tinggalan on, hami sehat ma hamuna. Ate, boti ma. Bere nami, martongatonga ni alaman, asa sahat na uli sahat na denggan, baen damang ma musikna na hombar. ginjang na muda, tolu hali. Horas, horas, horas. Iya, jadi tu angka boru nami, boru nami, angka amangboru nami, dipajajar jo kursi dison minimal 15. Paganjang hamu jo dison. Jadi mauliate ma tulang, tulang nami Siagian dohot Gultom. Molo tung pe mangulu jo hamu satongkin manang na marhehe na uli.